L'air, sur l'air dont on a brûlé l'herbe et les mousses, qui poussaient tout lent entre les briques rousses, et dont un parapet décrépit fait le tour, de juillet, sous l'azur torride d'un beau jour, on étale l'amas des gerbes déliées, et les pailles au loin brillent ensoleillées, s'enchevêtrant, croisant leurs mille barbes d'or, si bien qu'on croirait voir luire, vierge encore, au seuil de l'Orient tassé pêle-mêle, des traits de feu tout prêts pour l'aurore nouvelle. Ô trésor des moissons mûres, vivant trésor, ô chaleur de la vie, éclat des blés, seul or que le paysan voit et qu'il touche à son aise, pain que le bon soleil prépare à sa fournaise. Mais il faut que l'épi gonflé donne son grain. Or le ciel dur est trop cruellement serein pour qu'on soulève et qu'on abatte dans la paille les lourds fléaux de bois sous qui l'air tressaille. Aussi le paysan, au beau milieu du rond, l'air grave et son chapeau très large ombrant son front, le fouet au cou, sifflant des chansons incertaines, et derrière son dos changeant de main les rênes, fait tourner sur le blé les chevaux de la bourre qui, les deux yeux bandés, en sueur, tout le jour, trottant avec lourdeur, foule, liée par couple, le grain qui sous leurs pieds jaillit des épis souples. Les gens qui reformaient tantôt, fourche en main, sans relâche, des tas d'épis sur leur chemin, ont laissé seul le maître indomptable à l'ouvrage et sont déjà couchés non loin, sous quelque ombrage. Car midi vient, il monte, il invite au sommeil. La verdure des pins reflète le soleil. La mouche au corselet d'azur et d'émeraude bourdonne, et le frelon rayé de jaune rôde et poursuit les chevaux ennuyés plus lents. L'air flotte épais autour des arbres somnolents, où, vibrant, accroché à l'écorce inégale, joyeuse de l'été, résonne la cigale. Le chaume coupé ras montre un sol crevassé, et l'horizon entier languit, presque effacé, sous le rideau tremblant et fin de la lumière qui, diffuse, ressemble à de l'or en poussière. Les chevaux, arrêtés, sous le fouet tout à coup, reprennent, inclinant et relevant le cou, leur lenteur fatiguée au rythme monotone. Toute leur peau, qui hérite une mouche, frissonne. Et tel, jusqu'au jarret dans la paille enfoncée, à chaque pas d'un flot d'épis embarrassés, ils soulèvent du pied des pellicules fines qui, s'envolant, leur vont agacer les narines. Ils soufflent, mais le foie s'étue, leur guide hélas. Plus de jurons sonnants quand ils font un faux pas. Immobile et muet, l'homme, comme en un songe, de l'une à l'autre main fait circuler leur longe, et, fermant à moitié ses grands yeux assoupis, ne voit plus que l'éclat du ciel et des épis. Un flamboiement brutal entrant sous sa paupière, des chevaux tout luisants piétinant la lumière, et, devant lui, couché au fond d'un trou du mur qui borde l'air, tient dans son réduit obscur, projetant, bien qu'à l'ombre, un éclair, sa bouteille, qui l'appelle et lui rit en vain, car il sommeille.